Head matemaatikasõbrad, tere päevast! Mina olen Allar Veilma ja tänases videotunnis räägime siis sellest, kuidas oleks võinud lahendada 2016. aasta laia kursuse eksami ühe ülesande. Kõigepealt lugege ülesanded tekst rahulikult läbi, proovige nii palju ise lahendada kui suudate, aga selleks pange siis video pausi peale. Nüüd ilmselt on paus läbi ja hakkame vaatama, mis siis toimub. Meil on võrdhaarne kolmnurk. Üks tipp on antud, teine tipp asub sirgel ja näete, alus on määratud vektoriga. Aga selle vektori alguspunkt on olemas. Ja peame siis leidma kõigepealt siis selle aluse lõpppunkti või siis aluse teise punkti. Nii et teeme sellise joonise nende andmete põhjal hetkel, mis meil siin olemas on. Tegelikult saab vaadake selle aluse teise punkti, punkti B, kindlaks määratu selle vektori abil. Näete, alguspunkt on või üks otspunkt on 4 ja miinus 3. Nii et me märkisime siia ära selle punkti sirge, y on 7, x teljaga paralleelne sirge, vektor 4 ja 8. Punktist A liigume punkti B 4 ühikut paremale ja 8 üles. Ja ongi meil punkt B käes, nii et ega siin arvutada justkui midagi eriliselt ei oleks. Aga kuna nüüd ülesandest tahetakse, et me arvutame, no siis me peame seda tegema. Alguspunkt, näete 4 ja miinus 3 vektoril, edasi lõpppunkt x2, y2 ja me teeme need arvutused, nii et siin pikalt midagi nüüd kommenteerima otselt ei hakka. Vektori koordinaadid saadakse lõpppunkti koordinaadidest, lahutatakse alguspunkti koordinaadid. Nii et võite ka video pausi peale panna ja vaadake see asi lihtsalt rahulikult üle. Et midagi nüüd siin puust ja punaseks ette tegema küll ei hakka, sellepärast et vaja seda ei ole. Ja see punkt B nüüd arvutamise tulemusena tuleb siis koordinaatidega 8 ja 5. Nii et kes nüüd ei saanud veel aru, siis pange video pausi peale, vaadake kogu see arvutus käik rahulikult üle. Aga ma loodan, et saite. Sirge AB võrrand. Punktidega A ja B määratud sirge võrrand. A ja B on nüüd olemas meil. Kahe punktiga määratud sirge. Asendame sellesse sirge võrrandisse siis x1, y1, x2, y2. Ja teeme siis need arvutused. Nii et näete, koordinaadid on olemas. Paneme siia võrrandisse sisse. Kaotame ära nüüd need topelt miinusmärgid ja teeme need arvutused murru nimetajas. Võrde põhiomadusega, näete, võrde põhiomaduse järgi, saame me kirja panna sellise võrduse, nagu meil siin viimane võrdus on. Avaldame siit y-ki, õigemini küll nüüd 4 y-ki hetkel veel, ja jagame selle võrduse mõlemad pooled 4-ga ja ongi meil sirge võrrand käes. Otsitav sirge on siis y on 2x miinus 11. Nii et midagi keerulist siin meie jaoks ei tohtinud siin küll olla nüüd. Nii et näete, esimene punkt on tehtud, teine punkt on tehtud, nüüd see alus AB, näete, on ringjoone diameetriks ja nüüd küsitakse ringjoone võrrandit. Nii et vahepeal siis peab meelde tuletama ringjoone võrrandi üldkuju. Nii et näete, meil on olemas lõigu otspunktid. No loomulikult meil on vaja raadiust ja selleks, et seda raadiust saada, peame teadma siis keskpunkti. Lõigu keskpunkti koordinaadid saame ju nii, et otspunktide vastavad koordinaadid liidame kokku ja jagame kahega. Keskpunkt on koordinaatega 6 ja 1. Ringi on võrrand. Nüüd loomulikult raadius on lõik AK või PK, nii et mõlema lõigu pikkused sobivad raadiuseks. Aga me leiame ühe. Mõlemat leid oleks ju tobe. Nii, nüüd AK. Siin nüüd hetkel on puudu see pikkuse märk. Näed, AK on kirjas, aga pikkuse märk ei ole. Aga tuli ka, näed, see oli jälle kuugi nurga taha peitu jäänud, vahepeal tuli hiljenemisega. Aga tuli. Lõigu pikkus on siis, näete,
ruutjuur , eks ole , koordinaatide ruutude summast , nii et lõpp-punktist lahutame alguspunkti , võtame ruutu . see tuleb meil , näete , ruutjuur 20 ja ringjoone võrrand . ringjoone võrrandi üldkuju . keskpunkt on , näete , koordinaatidega X1 , Y1 . raadius A ja lõik AK , tema pikkus on ruutjuur 20 , selle me võtame ruutu , nii et ruutu juures saame lahti . ja otsitav ringjoone võrrand ongi teie ees . loomulikult me siin sulgusid ja avaega midagi veel koledamat tegema ei hakka , nii et sellega on asi korras . neljas punkt on nüüd kõige tõsisem siin , vaadake , me peame otsima üles selle kolmnurga kolmanda tipu . me teame , et see tipp on sirgel , Y on 7 . siin on nüüd mitu võimalust , me võime võtta selle lõigu AB , keskristsirge . ja siis , kui me selle keskristsirge oleme leidnud , siis leiame siis selle sirge ja sirge Y on 7 lõikepunkti . aga me teeme teistmoodi . kuna see otsitav punkt peab paiknema sirgel Y on 7 , siis ma panen ta hetkel siin suvalisse kohta . ta ei pea seal olema , selle koha peal , kuhu ma praegu ta siia panin . aga põhimõtteliselt peab ta kusagil seal olema . ja vaadake nüüd , lõik AC on täpselt sama pikk kui lõik BC . miks nii ? no sellepärast , et tegemist on võrdhaarse kolmnurgaga . ja näete , A ja B on meil olemas ja selle punkti C koordinaadid on A ja 7 . 7 on sellepärast , et see punkt on meil selle sirge , Y on 7 peal . ja on siis X koordinaat , mida me hetkel ei tea . moodustame kaks vektorit , AC vektori ja BC vektori . nii et punktist A liigume punkti C ja punktist B liigume punkti C . lõpp-punkti koordinaatidest lahutame alguspunkti koordinaadid A miinus 4 , 7 miinus miinus 3 on 10 ja loomulikult nende vektorite pikkused on võrdsed . vot me mängimegi siin selle peale , et nende kahe vektori pikkused on võrdsed  loomulikult , kui vektorite pikkused on võrdsed , näete , siis me võtame need ruutjuure kavalised , paneme võrduma ja võtsime kohe mõlemad pooled ruutu . nii et jätsin ühe asja siin kirjutamata . nüüd , kui te hästi hoolega vaatate , siin saab kohe isegi peast teha ja me tegimegi siin peast . nii et arvutame välja , näete , saame , et A on siis miinus 6 . ja see punkt , mida me otsime , on siis koordinaatidega miinus 6 ja 7 . nii et selle kolmnurga kolmas tipp on koordinaatidega ja no täiesti juhuslikult , näete , ma selle punkti C sinna märkisingi . aga nüüd , kes soovib teha , lahendada sedasama ülesannet teistmoodi , keskristsirge abil , siis palun tehke , aga vastus peab tulema sama . ja nüüd vaatame siis ka seda pilti , et mis siin siis lõpuks nüüd tekkis . et meil oli antud ju , näete , üks punkt , üks vektor ja oli öeldud , et selle võrdhaarse kolmnurga siis tipp on sirgel Y on 7 . ja nüüd , kui me oleme kõik ära lahendanud , me oleme tipu C leidnud , me oleme punkti B leidnud , me oleme ringjoone võrrandi ka leidnud , siis tegelikult oleme me teinud ära ju kõik asjad , mida meie käest taheti . aga vaatame korra nüüd teksti järgi üle , et kas tõesti on kõik tehtud . punkt B on leitud , sirge võrrand on koostatud , ringjoone võrrandi oleme koostanud ja punktid C koordinaadid arvutasime välja . nii et kõik on tehtud , seda pilti , mis nüüd see viimane on , loomulikult eksamitöös tegema ei pea . aga me peame kirjutama korralikult vastuse , nii et praegu see neljas punkt , näete , on natukene peidus , nüüd tuli välja . vastus , iga alaülesande vastus . ja sellega oleme me ülesande lahendanud  soovin teile head tervist , head tuju , sööge kapsast ja porgandit ja kevadel ikka terved oleksite . kohtumiseni .